Ok. Ye nu dze ɖe dzi wokplɔ kɔ yi ate gbe ate gbe ko be no kplɔ kɔ yi agogo. Agogo kplɔ kɔ yi ko. Be enua gbɔgbɔ me dɔ ye. Ok. No yi la fɔ no va no ni wɔn. Míede míede agogo abe higbetɔ míede agogo higbetɔ katã. Tsɔtsi ƒo mu wokplɔ di ƒo. Menya o. Ke nu fia be ne wonye gbɔgbɔ be ŋdɔ ake le be church wo na de ɖe. Tsɔtsi wo kaka menya mote da mo la. Gake ti yi nuwɔƒe hã alo me yi O afi ma. nuwɔƒo wokplɔ tsa nuwɔƒe ʋu. Wokplɔ tsa nuwɔƒe ʋu. Ta ne zã do menya me zã do ne ŋu ke menya ŋu ke. Gake nu ya le ŋku dzina ko ne tata ŋku dzina. Ee. Eƒe. Ah. Ne tata ŋku dzina ne ma kpɔ nu a ne ma kpɔ nu a. Ta ye ne tata le nya ma kpɔ mu o. Ok. Wo nu ƒo ko sama la. Ok. Gake ne ti le nu ya lɔ̃ ɖe aleke. Nya ɖo nye velia ɖe fia. Ok. Yo gblẽ be ya fia me be nye mete wɔ go. Yo be tsu ma te wi. Ta ya kama na nyi ko ya ko ƒle ka ko kɔvi. Yo ƒle ka kɔvi ko. Ya ko abe nye paɖe nɔ nya ko me nɔ anyi ɖe gbɔ. Ee. Ɛhɛn woko nya asi. Kɔ tsa ŋuti ʋu va yi. Ko tsi ka la yo tsi kaka ko ɖi. Yo be ma tsi. Ye be ne tsi gbɔ yo tsi ako nya asi kɔ tsa katagbadze dzi. Ɛgbɛ. Eko nya asi kɔ tsa dzi. Ko yi me gbɔgbɔ ɛgbɛ ɖe. Ee me koe. Ɛhɛn ɛgbɛ. Ee. Ɛhɛn. Yo tsi ko ya ko nya me tsi. Oh, ok. Ta ya ko me nɔ wɔ kaka gake ye me nye me master ta nye me te wɔ ni kaba kaba la. Ta fia ye me va master ni kɔ. Ya ko me nɔ wɔ. Tagbe me ʋu mu lo. Ok. Gake le nu ya katã wɔ fia ɖe ekpɔ support aɖea alo Jess ŋutɔ ko le ƒe nu wɔm ko. Nye ŋutɔ koe wɔm. Ta ne mewɔe nenema. Ok. Ee, ne ame aɖe va kpee wòdze ŋgɔ ya ko medzra nɛ na ama. Ok. Ta ame le afi ka wòva bu nɛ na ame. Aƒli hevi akɔkɔ via. Ok. Ame le afi na. Gake fia be menye nu ne wɔna sɔgbɔ. Mewɔnɛ wòsɔ gbɔ. Ne amewo doe mewɔnɛ na amewo wòsɔ gbɔ. Ok. Gake ne amewo medoe kɔ. Ok. Ee, dza wòko mewɔnɛ kɔna ɖi. Eɖewoe nye le afi ya. Ok. Nɔ nya kpɔ hã lo. Ta heya kple ɖɔ ko ne ti lɔna alo. Eya kple ɖɔ mewɔna ɖɔ mewɔna sabu. Ne amewo tso ɖɔ vɛ ne amewo tso sabu vɛ ko nenema ke ko mewɔnɛ. Eɖɔ wotso nɛ vɛ kpukpu mesena alo be mawɔe ko mewɔnɛ na amewo. Wokɔnɛ na tɔ yi. Gake nu fia be mekpɔ support aɖeke o, nu ma ŋuti ta ne le edɔ ya wɔm ma. Ee, ya te na be kɔmu ko mekɔ nɔ wɔntu wɔntu wɔ mi. Ese gɔma. Ok. Enye fada lisa kɔ ekɔ nu ɖu kɔna ɖo na mi. Be tɔtɔ mu kple nye brɔdawo wote kpɔna le mía ŋuti. Ok, wo fada ŋutɔ li. Nye fada ŋutɔ li. Nye mada hã li. Ok. Wole dua me afia. Nye mada le afia fifi le. Ke nye fada le yiyi. Ok. Ne nye brɔdawo le yiyi. Ta ƒovia ƒonye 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 ke ʋu dɔ na mía via. Ok. Ta fifi la ne wònye be ame aɖe be akpe ɖe ŋuwò gake nakpã dɔ ya ɖe. Oh. Ate aɖe asi le ŋu alo enye nu ma wɔ ta meti Akpɔ nu asi ɖeka le le nɔ nu ɖeka le nɔ ŋu nye be na wò be ame aɖe be akpe ɖe ŋu nye ma ɖe asi dɔ ya ŋuti ya. Ah. Ne wò be ne nuwo wɔ ni ko mate ɖe asi ŋuti gake ne wò be mewɔ ni o ko ke ya mate kɔkɔ nu. Wɔntu wɔntu ɖewo mi. Alo kolo mo mi ne. Nye mate nyi nɔ ge kpu ko. Egbɔ be gblɔ nɔ Ee, ɖo gblɔ me nya. Ɛhɛn, ɖohi. Ee, ɖohi ma ɖe te ɖe akpe ɖe ŋuti nye. Ne akpe ɖe ŋuti ne ga homa ne ga la ega ega wo nuka. Ega wa vɔ kɔ. Ni nya me ko nɔ te mi. Ge. Ayi yi. Ta ame aɖeke mele gbe kura me nɔ ni. Eh. Ekpɔ ne mama ka ɖe ŋu dze. Ɛhɛn. Wani. Ok. Ta heya kple ɖɔ ƒe nu ya be alo asinudɔ dɔ vovovo le asiwò. Ee, sindɔ. Vovovo le asinye. Ok, abe heka kple ke heka. Eɖɔ la, sabua la. Nye ŋutɔ gbaɖegbe kura ne wò be ame aɖe do gbe dɔ be ne wu gbe ne yewo. Ok. Mete yina be ʋã. Le fifi la fifi la ya ma. Le fifia, le fifia, le fifia. Aleke nɔ kafi kpɔna be ebe ti. Ekpɔ nu ɖeka nɔ ŋu nye be ne wò be ye me ye mi ye miaƒe amewo mi yi nenema wole nu nenema ko ya ko nye ame nɔ nu. Ok. Ta mete dɔna boot kɔ nɔ wu mi. Oh, ok. Ee, ne yi va ne yi ame de yi wotso ma wova dze boot la. Ese gɔme. Ok. Ne kɔe sa ɖe va kɔ. Nya me kɔ manage ne. Nufia be ame aɖe kplɔna wò kɔ yina alo Ee, wotɔ ame yina aɖe mɔ. ame aɖe kplɔna kɔ yina. Ta fia ne ma zɔn ame kplɔna ma zɔna lo. Ok. Nugodo ame kplɔna kɔ yina. Ava ɖe asiwò le busha. Eye ne mi kɔ, o ke mi va le busha. Ok. Ame ali ko nye ame lia le kɔ. Ok. Ta ama fia ge be afi ya be le alo be anye yi alo leke. Ee, ame nye fia ge. Nye fia ge. Ta eba ƒe business ya nye me te kɔ ne wɔna ne tsɔ abe ɖɔla ene. Ok. Eye wotsɔ ɖɔ fi na ame bla na ame. Nye ame xɔ gaƒome aɖe. Vi tɔ keke kɔ nɔ manage mi. So right now we need sponsor, we need help. Ema me bia do ŋgɔ be fifi la ne wònye be ame aɖe be akpe ɖe ŋuwò ena akpa dɔ ya alo ya support ya na wò ga home aɖe ne nakɔ adi amewo ale be woawɔe zã ne nanɔ dzadzram ɖe enye nya bia me le. Ekpɔ be le kpɔ ma nu ɖeka nɔ nye ba eka eƒe eka ge me kɔ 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 ƒli ama ge ta na ame ɖe be ade ga game na ama mate wòni mate nu dɔlawo me be makpã. Wɔn te anɔ tɔ wɔn. Ii ɖeka Ɖeka eve ɖeka ɖeka. etɔ̃ ene atɔ̃ ade. Akpe.